Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Tauson Kamalata. Poyamba naye mitu yake. Mgwirizano wokhudza nkhani za magetsi pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la World Bank upereka mwayi kwa achinyamata kuchita bwino pa nkhani ya chuma. Katswiri woona za nthaka ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources wati ndi okhutira ndi momwe alimi alandilira njira zamakono zamalipidwe. Ndi anthu okhala mozungulira tauni ya Mangochi alimbikitsa okhala ndi chidwi chotenga gawo lalikulu pa ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe. Mgwirizano wokhudza nkhani za magetsi pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la World Bank omwe unachitikira ku Dar es Salaam m'dziko la Tanzania sabata yatha mwazina uthandiza kupereka mwayi waukulu kwa achinyamata kuti athe kuchita bwino pa nkhani ya chuma. Mmodzi mwa achinyamata m'dziko muno, Martin Masiya, yemwe ali ndi kampani yomwe imagulitsa zipangizo za magetsi, wati pali mwayi waukulu ochita malonda pa nkhani za zipangizo za magetsi ndipo achinyamata kuphatikizapo ophunzira atengerepo mwayi. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula walemba ripoti ili. Sabata yatha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali nawo mgulu la atsogoleri mu Africa okwana 30 amene anasonkhana ku Dar es Salaam m'dziko la Tanzania kukakambirana za mmene angachitire kuti anthu okwana 300 miliyoni mu Africa muno akhale ndi mwayi wa magetsi mzaka zisanu zikudzazi. Pakutha pa msonkhano umenewu, boma la Malawi linakwanitsa kusayinirana mgwirizano ndi a World Bank, ndipo mgwirizanowu ndi wa ndalama zokwana 300 miliyoni United States dollars. Ndalama zimenezi zithandiza boma la Malawi kuti likweze chiwerengero cha anthu amene ali ndi mwayi wa magetsi m'dziko muno kufika pa 70%, komanso kulimbikitsa njira zogwiritsa ntchito zinthu zosawononga chilengedwe pophika pomadzafika mchaka cha 2030. Polankhulapo pa mgwirizano umene unasayinidwawu, mmodzi mwa achinyamata amene ali ndi kampani yogulitsa zipangizo za magetsi oyendera mphamvu ya dzuwa, Martin Masiya, anati pambali pakuti mgwirizano uthandiza kuti amalawi mazana akhale ndi mwayi wa magetsi m'dziko muno, komanso mgwirizano umenewu ukubweretsa phindu lalikulu kwa achinyamata chifukwa nawonso akhoza kuyamba bizinesi zosiyanasiyana zokhudza nkhani ya magetsi. Pakadali pano achinyamata amene ali ma technical colleges amene akuphunzira ntchito za electrical installation, solar installation, achinyamata amene wanda ambiri akuposera 1 million pa dziko lino la Malawi amene wakhoza kupezapo mwayi ndithu kupeza ntchito zimenezi kuchitidwa ndi makampani amene akubweretsa magetsi amene wa solar, kulumikiza manyumba, kulumikiza zipatala, kulumikiza maskulu, komanso kuli achinyamata amene akupanga ma business amene akupanga ma business ogulisa mzasola zimenezi. Amasiya akuonjezera kunena kuti gawo lina limene lipindule ndi mgwirizano umenewu ndi la maphunziro, chifukwa pakadali pano pali ophunzira oposa 500,000 amene akuphunzira ntchito monga zoyikirira magetsi m'sukulu zosiyanasiyana za mdziko muno. Achinyamata amenewa apeza mwayi wa ntchito posachedwapa, ntchito yolumikiza magetsi kwa amalawi mazana ikayambika. Chachikulu kwambiri tikuona chiwerengero cha achinyamata amene atapindule pamene masukulu awo atakhale ndi magetsi amenewa, magetsi ochokera ku Eskom, magetsi ochokera ku solar, kuzera mu ndondomeko imeneyi. Ophunzira oposa 1 million amene atakhale ndi mwayi kuti akhoza kumawerenga nosopano usiku, akhoza kumapanga ma assignments awo, akhoza kupeza mwayi sopano kuti pa sukulu paja pazikhala internet kuti nawo akhoza kumagwiritsa ntchito kupititsa patsogolo maphunziro awo. Ku msonkhano wa ku Dar es Salaam uku, mayiko okwana 12 kuphatikizapo la Malawi anapereka ndondomeko zimene akufuna kuti atsatire pofuna kuti ntchito yoyika magetsi m'mayiko mwawo itheke pomadzafika mchaka cha 2030. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Katswiri ona za nthaka ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, Dr. Patson Nalivata, wati ndi okhutira ndi momwe alimi alandilira njira zamakono zamalimidwe monga fetereza wamanyowa. Dr. Nalivata anena zimenezi pamene makamaka pa chionetsero cha zaulimi choonetsa phindu la fetereza wa madzi. Isaac Jali ali ndi ripoti. Chionetsero cha zamalimidwechi anachikonza ku Mchezi mboma la Lilongwe pofuna kupereka mwayi kwa alimi ang'onoang'ono kuti aone momwe fetereza wamanyowa akugwirira ntchito malo mongodalira fetereza wa mchere yekha. Pa chionetserochi
panali alimi ochoka ku Ntchisi komanso mboma la Lilongwe omwe anawafotokozera kufunika kugwiritsa ntchito fetereza wa manyowa komanso fetereza wa madzi, atikamba kuti kugwiritsa ntchito fetereza wa mchere yekha ndi kumene kwaononga nthaka m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Pothirirapo ndemanga katswiri ona za nthaka ku skulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, Dr. Patson Nalivata akuti nkofunika kuti mabungwe onse amene akugwira ntchito za ulimi agwirane manja ndi boma pozindikiritsa alimi kufunika kwa njira zosiyanasiyana zobwezeretsa chonde mthaka, kuphatikizapo fetereza wa manyowa malo mongodalira fetereza wa mchere yekha, mcholinga choti azipeza phindu lokwanira pa ulimi wawo. Ndipo funika kuti tilimbikitse njira zazikulu kuzera mabungwe osiyanasiyana kuti tithe kumapeza njira zimene mukubweretsa apa zimene timati organic fertilizer, chifukwa kuti zimenezo zimakhala kuti zitili kuthekera kuti zizigwira zakudya zathu zija ngakhale zimene tatira kuchokera ku fetereza kuti zisathawe mu nthaka, zikhale nthawi yayitali kuti mpaka mbewu zathu zithe kugwira ntchito. Zimathandizanso kunena kuti munthaka mwathu muja pa chizungu amati soil health, kapena tingene kuti umoyo wa dothi kuti ukhale bwino. Agladwell Kapatuka ndi mulimi wachitsanzo amene akuti nkofunika kuti anthu asinthe kaganizidwe ndi kusiya kungodalira fetereza wa mchere yekha, koma kugwiritsa ntchito zinthu zina, kamba kuti madera ambiri nthaka yaguga, zomwe zikuchititsa kuti alimi asamapeze zokolola zokwanira. Alimi azanga ndikuwalimbikitsa kwambiri kuti atsatire fetereza uyu chifukwa chakuti saziononga ndalama, komanso palibenso ma transport palibe, komanso azipindula kwambiri chifukwa choti saononga ndalama zambiri zogula fetereza, komanso asinthe kaganizidwe panopa mindset change itani ibwere m'mitima mwawo, kwesa kale ngati zoyamwira ayi cholinga chakuti akasintha adzapeza phindu m'moyo mwawo kusamalira banja lawo. Fetereza uyo amathandizira kubwezeretsa chonde nthaka samaononga nthaka. Adilu Chirungo amene amagulitsa fetereza wa madzi otchedwa Glow Best amene amampanga kuchoka ku Nsomba akuti adapanga njirayi pofuna kuthandizana ndi boma pofuna kuonetsetsa kuti mdziko muno anthu akukhala ndi chakudya chokwanira. Kuziwa kuti mwayi kuno fetereza amene akagulitsa ntchito kwambiri akhala akuononga nthaka imene ikuononga chilongedwe chifukwa chokuti amaucha nthaka ija. Pomwe fetereza amakajisira doti amakajisira tizilombo timene kukhala mu nthaka chonde imakhalirani chikubwerera, pophatikiza kuti amajisira mbewuyo ndi ali ndi mabuno amenewo. Zokolola pale amene wanena kuti zokolola zimakhala zochipirapo pophatikiza ndi wina ucha malo ofanana, komano ambiri anena kuti amakola zochulukapo. Senza kuti ngakhale khali zokolola zofanana mukatalowesa zinthu zochepa kuti mulimi akutuluka bwino kuti zimene adapeza ngati phindu likhala lochuluka. Dziko la Malawi limadalira ulimi pa chuma chake, kotero nkofunika kuti alimi ang'onoang'ono ayambe kugwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana zobwezeretsa chonde chimene chaguga m'madera osiyanasiyana a dziko lino, kuti potero ulimi ukhale wa phindu komanso ntchito yothana ndi njala ikhale ndi tanthauzo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna wa za chinyamata ndi masewero wati ndalama zomwe boma likupereka kwa chinyamata kudzera ku bungwe la NYCOM zili ndi kuthekera kutukula ntchito za ulimi mdziko muno, zomwenso zitha kuthandiza kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Nduna ya mundunawo Auchizi Mkandawire ndi yanena izi pomwe bungwe la National Youth Council of Malawi limapereka cheke cha 5 miliyoni kwacha ku gulu la Mwangwanda One Youth Club ku Karonga. Jackson Sijali ali ndi ripoti. Potsindika za ubwino wa ulimi ku dziko lino, nduna ya za chinyamata komanso masewero Auchizi Mkandawire inati ndondomeko yogawa ndalama yomwe boma layika ndi yofunika kwambiri pa nkhani ya ulimi. Gulu la Mwangwanda One Youth Club ku Karonga lomwe limalima chimanga komanso mpunga ndi limodzi mwa magulu omwe alandira nawo ndalama zochokera ku boma kudzera ku bungwe la NYCOM zomwe boma linalika zokwana 100 miliyoni kwacha zoti zithandize anyamata amene akuchita ulimi. Gululi lalandira cheke cha ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha. Poyankhula atapereka chekechi, ndunayi inati ndondomekoyi ithandiza kwambiri pothana ndi mavuto ena omwe dziko lino lakhala likukumana nawo monga njala. Iwo anati zomwe likuchita gulu la Mwangwanda One Youth Club zithanso kuthandiza ntchito za malonda
ndipo zokolola zikachuluka gululi litha kumagulitsa zokolola zawo ku mayiko akunja zomwe ati zili ndi kuthekera kubweretsa ndalama zakunja. Koma tikuwalimbikitsa ulena kuti tiyeni tizipanga zinthu zotokha, tikapanga ndiye tizigulitsa, zina tizidya, zosalazo tizigulitsa, tikamagulitsa ndiye kuti tikupezano forex uja. Mkulu wa bungwe la National Youth Council of Malawi NAICOM Rex Chapota anati boma likugwiritsa ntchito misonkho ya Malawi powabwezeranso zabwino ndi cholinga apindule kudzera mndondomekoyi. Nthawi zambiri anthu amakayikira kuti achinyamata amangosewera sangapange zinthu zachitukuko. Tifuna makalabu amene wa 18 amene apatsidwa mwayi umenewu kuti aonetse maluso awo, apange phindu, akweze zintchito zawo. Tikatero ndi kuti bomaso nalo lilimba mtima kuti achinyamata a Malawi ndi achangu kotero kuti ndalama zimenezi akhoza kuzichulukitsa kuti enanso alandire mu chaka chikubwerachi. Wapampando wa gulu la Mwanganda 1 Youth Club Salome Selanga anati ndi okondwa polandira thandizoli ndipo lowathandizira mu njira zosiyanasiyana. Ife ndifosangalala kwambiri chifukwa choti talandira ndalama za nkhaninkhani imene atchuliramo. Kupeza kulandira ndalama zambiri chonchi si chinthu chophwekayi. Eni ndife anthu osangalala kwambiri kuti mabizinesi athu omwe tikupangawo apita patsogolo and tipanga extend zinthu zosiyanasiyana. Magulu 18 achinyamata maboma 13 amdziko muno ndomwe apindule ndi thumba la ndalamazi zomwe cholinga chake ndi kutukula miyoyo ya achinyamata omwe akuchita ntchito za ulimi. Ena mwa magulu omwe alandira kale ndalamazi ku chigawo cha kumpoto ndi monga gulu la achinyamata la Sanga ku Nkhatabe, Wamaka ku Mzuzu komanso Mwanganda 1 ku Karonga. Jackson Zichali, MBC News, Karonga. Chipani cha Malawi Congress MCB yatsimikizira anthu onse omwe akudzapikisana pa zisankho zachipulula kuti chipereka mwayi ofanana kwa aliyense yemwe adzapikisane nawo. Mkulu woona za chisankho kumpoto chakumwera Akondwani Phiri amayankhula izi ku Ekwendeni m'boma la Mzimba pa msonkhano ofotokozera anthu omwe adzapikisane pa zisankhozi momwe ntchito yonse idzayendere. Chimwemwe Milulu wadzani ripoti. Anthu omwe atapikisane pa chisankho cha chipulula m'madera aphungu a Mzimba North, Mzimba North East ndi Mzimba Kafukule anasonkhana ku Ekwendeni ku msonkhano ofotokozera ndondomeko ya mmene chisankhochi chidzachitikire. Mkulu woona za zisankho kumpoto chakumwera mchipani cha MCP Akondwani Phiri ati chipanichi chayika ndondomeko zothandiza kuti pasakhale kukondera pakayendetsedwe ka zisankho za chipululazi. Payenera kukhala ndondomeko yomwe ayenera kudziwa zinthu zoti kuti kampeni ayenera kupanga bwanji, adziwe anthu amene azavotere ndi wati, chifukwa ngati sakudziwa anthu amene azavotere ndekuti candidate ameneyo sanakonzeke. Taawuzanso kuti aonetsetse candidate aliyense kuti ali ndi voters roll, kuti anthu amene azavote nthawi imeneyo komanso anthu ameneyo akhale ndi kuti analembesa ku Malawi Electoral Commission kuti pa general election mu September azakhale akuvotanso. Wapampando wa chipani cha MCP m'dera la Mzuzu a Franklin Hala atsindika kuti chipanichi chipitiriza kutsata ngodya zinayi pomwe chikutumikira anthu. Code of conduct ya Malawi Congress Party fokona stones momwemo chifukwa imachita bind zonse kuvera khulupirira Malawi Congress Party sangapange chisawawa ngati ndiweniweni aleso ungobwera aganya ndamasokoneza kwa Malawi Congress Party ngodya zijafulo fokona stones ndi code of conduct ya ikulu kwambiri kusiyana ndi zonse ndi dimeti mayendero. Malingana ndi akuluakulu la chipani cha Malawi Congress MCP, zisankho zachipulula ziyamba pa 14 mwezi uno m'madera osiyanasiyana m'dziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC Mzimba. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Tauson Kamalata. Bwanji tionenso mitu yake. Mgwirizano okhudza nkhani za magetsi pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la World Bank upereka mwayi kwa achinyamata kuchita bwino pa nkhani ya chuma. Katswiri woona za nthaka ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources wati ndi okhutira ndi momwe alimi alandilira njira zamakono zamalipidwe. Ndipo anthu okhala mozungulira tauni ya Mangochi alimbikitsa
kukhala ndi chidwi chotenga gawo lalikulu pa ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Everyone has got dreams and aspirations in life, and that's why Britam Insurance is here to safeguard your dreams and aspirations, protecting what matters to you, giving you peace of mind. Drive with confidence knowing that Britam Comprehensive Motor Cover Insurance is with you everywhere you go. Build comfortably knowing that your construction project is covered with Britam's Contractors All Risk Insurance Cover. Securing your in-transit goods with Britam's Marine Insurance Cover. Living a stress-free life as Britam Domestic Package Insurance protects all you treasure. Travel with peace of mind as Britam Travel Insurance guarantees you a secured travel experience. As your friend for life, Britam has covers for almost everything except matters of the heart. Britam, with you every step of the way. Takulandiraniso ku gawo lina la nkhani zathu. Anthu okhala mozungulira tawuni ya Mangochi awalimbikitsa kukhala ndi chidwi chotenga gawo lalikulu pa ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe ngati njira imodzi yolimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo omwe bomali likukumana nawo. Mkulu wa ofesi ya konsolo ya tawuni ya Mangochi Ernest Kadzokoya amalankhula pa sukulu ya pulaimali ya St. Augustine 3 pamwambo obyala mitengo omwe wachitika mogwirizana ndi bungwe la Malawi Revenue Authority MRA. Owen Mavula anali komweko. la Mangochi ndi limodzi mwa maboma omwe akhala akukumana ndi mavuto a ngozi zogwa mwadzidzidzi monga kusefukira kwa madzi. Ngozi zotere zakhala zikusokoneza miyoyo ya anthu ochuluka kamba ka mavuto monga kuonongeka kwa nyumba komanso katundu osiyanasiyana. Pofuna kulimbana ndi ngozi za mtundu zomwe nthawi zambiri akuti zikuchitika kamba ka mavuto akusintha kwa nyengo, konsolo ya town ya Mangochi mogwirizana ndi bungwe la Malawi Revenue Authority MRA yakhazikitsa ntchito yobyala mitengo m'madera ozungulira tawuni komwenso akulimbikitsa kumema anthu kuti atenge nawo mbali pa ntchitoyi. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi pa sukulu ya primary ya St. Augustine 3, mkulu wa ofesi ya konsolo ya town ya Mangochi Ernest Kadzokoya akuti ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe ingakhale yopambana ngati adindo onse angatenge nawo mbali kutinso mavuto monga kusefukira kwa madzi akhale mbiri yakale. Nkhani yakulu ndoti tawuni yathu iyi monga tikuidziwira yumakhala m'madzi chaka ndi chilichonse, madzi kusefukira nde kwambiri tikaona zimene zikuchitika ndiyoti tikusowa mitengo ngati imeneyi kuti madzi asamathamange kwambiri. So ndichikhulupirira kuti mitengo tikadzala ambiri mtawuni mwathu muno m'makomo fuati alimbikitsanso anthu kuti adzale m'makhale m'makomo. Zikatero tizichepetsa kuthamanga kwa madzi mtawuni yathu ino, tikatero ndikukokoloka kumeneku tikuchepetsa. Komanso kwathu kuno ndikotentha monga tikuidziwira Mangochi ndiyotentha. Nde kuti tikhale ndi mithuzi yabwino, mpweya wabwino, tiyenera kukhala ndi mitengonso yambiri. Mawu ake mkulu wa ofesi ya bungwe lotolera misonkho m'boma la Mangochi Titus Chidzibwa akuti ntchitoyi ndi imodzi mwa mfundo za bungweli zomwe zimalimbikitsa kutengapo gawo pa ntchito za chitukuko m'madera momwe akugwiramo ntchito. Ifeyonso taona kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti tigwire nawo ntchito imene yobyala mitengo. Muthaonera kuti mwina choti mungadziwe nchiona kuti sife tokha IMRA Mangochi station kapena Chiponde custom station amene tikudzala mitengo komanso madera mwina kumene kuli ma station a MRA nakonso kumene kwakudzala mitengo. Ntchitoyi ikugwirika pamenenso dziko lino lili munyengo yolimbikitsa kubyala mitengo mpaka pa 15 April chaka chino. Munyengoyi nthambi ya zankhalango
ili ndi chikonzero choti mitengo yokwana 40 miliyoni ikhale itadzalidwa mdziko muno. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Ngati njira imodzi yobwezeretsa chilengedwe pa sukulu yophunzitsa luso losiyanasiyana la Kamuzu Vocational Rehabilitation and Training Center ku Magomelo m'boma la Chiladzulo, bungwe loyang'anira ntchito za anthu aulumali mdziko muno la Malawi Council of Disability Affairs Makoda lapyala mitengo yokwana 700. Poyankhula pamwambowu, mkulu wa Makoda George Chiusiwa anati mpofunika kuti mabungwe komanso makampani onse aboma azipyala mitengo pofuna pafupi ndi maofesi awo kuti zizithandiza kubweretsa mpweya wabwino. Achiusiwa anatinso iwo ngati bungwe akhala akulimbikitsa kufunika kopyala mitengo pa sukuluyi ndipo chaka chatha anapyalanso mitengo yokwana 360 ndipo mitengo 260 ndiyomwe yakula. Achiusiwa afotokoza. Bungwe la Malawi Council for Disability Affairs Makoda ngati bungwe la boma nalo likuzindikira kunena kuti kubyala mitengo nchinthu chofunikira kwambiri makamaka pamene tikukamba zopititsa chitukuko patsogolo mdziko lino. Sitingakambe za chitukuko chija chomwe tikuchilalika tikuchisimba pansi pa Malawi 2063 ngati sitisamala chilengedwe. Kotero nchifukwa chake ife abungwe la Makoda takangalika kuthandizana limodzi ndi boma komanso amalawi onse kudzala mitengo. Ife timachita zimenezi chaka ndi chaka. Lero lino tikubyala mitengo 700 poonetsetsa kunena kuti nafenso titenge nawo gawo. Ino ndi ine tonse tikudziwa kunena kuti ngati anthu timadalira chilengedwe kumene mpweya umene timapuma ndi chilengedwe chimene. Komanso mukaona nkhani yokhudza ngozi zokwa mwadzidzidzi kuno ku Malawi ni nkhani imene yakhale kutivuta kwa nthawi yayitali. Zimenezi zimabwera ifa choononga chilengedwe, ndipo kuti zimenezi mwina mavuto amene wachepeko nkofunika kwambiri kunena kuti tibyale mitengo. Ndichifukwa ife tikuchiona chinthu chimene chichofunikira kwambiri kunena kuti tichichite. Chaka chatha tidabyala mitengo 300 imene idachita ngati idakalipo kufikira lero ndi mitengo yokwanira 260. Koma maloto athu pakali pano pamene tikubyala mitengo 700 tikufuna kuti mwina yonse itakhala kuti ili moyo ncholinga chonena kuti ife kumalo kwathu kuno kukhale kunena kuti kuli chilengedwe chachikwanekwane pamene nafenso tikupititsa patsogolo ntchito imeneyi yosamalira chilengedwe ngati bungwe la Makoda. Ndipo mtsogoleri wa mpingo wa Enlightened Christian Gathering ECG Prophet Shepard Bushiri wapereka ndalama zokwana 40 miliyoni kwacha ku bungwe la Film Association of Malawi FAMA zodagwiritsa ntchito kukhazikitsa ofesi awo komanso kugula zipangizo za muofesimo. Ndalamazo apereka pamwambo omwe bungwe la FAMA linakumana ndi Abushiri mu mzinda wa Lilongwe. Malingana ndi Abushiri, iwo ndi wokonzeka kupereka ndalama zochititsira mkumano wapakati pa anthu ojambula makanema amdziko muno komanso ena otchuka ochokera maiko ena pa 21 February chaka chino. Nali meeting yabwino kwambiri kuti tinakumana nawo a Film Association of Malawi. Chachikulu chakuti tinalonjeza kuti thandiza kuti pachitike film imene maakita ena kunja komanso akuno ku Malawi akhalire limodzi. Koma sizinachitike mpaka pano. The meeting imene inali ya follow up kuti zili pati. Ndiye chachikulu kwambiri chakuti ngati industry amene akhale ndi maofesi komanso zipangizo zina ndi zina zimene lerolo anabwera kuzakamba kuti akufunikira zimene zokaye tisanapite kapena kukamba zina ndi zinazo. Nde talonjeza kuti ife tupereka 40 miliyoni imene athandizire pamene akhale akupanga maofesi amene kuti operations onse ayambike. Komanso chachiwiri talonjezanso kuti pa 21 February yomweyi ikubwerayi tikhale tikupanga sponsor kuti kubwere akatswiri amene abwere kunoko ena ni maakita amayiko ena komanso odziwa kuti angayendese bwanji association imene kuti ipite patsogolo. Kampani ya Lino Security Service yati ndiokonzeka kuthandiza masewero a table tennis mdziko muno ngati njira imodzi yotukulira masewerowa. Mkulu wa kampani Maxwell Munjemu anena izi pomwe amakumana ndi komiti yoyendetsa masewerowa muchigawo chakumpoto pomwe kampani yaonetsa chidwi
choyamba kuthandiza komiti ndi mipikisano kumpoto. Mtolankhani wathu Ludovico Nyirenda wadza ndi ripoti. Chigawo chakumpoto mzaka zambiri chakhala chikusowa mipikisano masewera table tennis kamba kakusowa chithandizo choyendetsera mipikisano ku chigawochi, zomwe ati zakhala zikulepheretsa masewerowa kupita patsogolo. Poona vutoli, kampani ya chitetezo ya Lino Security Services ndi chidwi choyamba kuthandiza komiti ya kuchigawo chakumpoto yoyendetsa masewerowa ndi ndalama zoyendetsera mpikisano zomwe anene patsogolopa. Komiti iyi ikapereka ndondomeko yoyendetsera mpikisanowu. Mkulu wa kampani ya Lino Security Services Maxwell Munjemu anati akudziwa za mavuto omwe masewera table tennis amakumana nawo, n'chifukwa chake akufuna kuthandiza masewerowa ndi mpikisano. Ndi imodzi mwa activities amene ndiofunikira koma ndiyosalidwa, ndi tinaona ngati mina titenge nawo gawo kuwapanga promote. So chifukwa chake tinabwera kuti tichite nawo support. Komanso timafunitsitsa kuti akhale ndi ndondomeko yabwino yoyendetsera zinthu zawo kuti ife titawuchita support pena ndi pena, komanso tilole anthu pena kuti achiteso support mcholinga chokuti zipite patsogolo, tisangokhala zosiyidwa mmene zili. Wachiwiri wa pampando wa bungwe loyendetsa masewero a table tennis mdziko muno Tom Muhango anati nkhani ndi yabwino kwambiri potukula masewerowa ku chigawo chakumpoto komanso mdziko muno. Chigawo chathuchi table tennis simayenda kwenikweni, kosi maklabu alipo Ikwendeni Mzuzuguni, komano malinga ndi resources sizimayenda molongosoka. For someone to travel, for a coach to travel to Ikwendeni to Rumpi, makazi ovutirapo chifukwa tinalibe zoti timayeneleza munthu kuti ayendere. Pakadali pano bungwe la masewero a table tennis mdziko muno lati lichita machawi polemba ndondomeko yoyendetsera mpikisanowu. Ludovico Nyirenda, MBC Mzuzu. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Mgwirizano wokhudza nkhani za magetsi pakati pa boma la Malawi ndi bungwe la World Bank upereka mwayi kwa achinyamata kuchita bwino pa nkhani ya chuma. Katswiri woona za nthaka ku sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources wati ndi wokhutira ndi momwe alimi alandilira njira zamakono zamalipidwe. Ndi anthu okhala mozungulira tauni ya Mangochi alimbikitsa kukhala ndi chidwi chotenga gawo lalikulu pa ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo ndi mzangayo Tauson Kamalata. Mwakoma nonse. Madzulo abwino kononse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Malipoti a mvula mwita ndilaliro akusonyeza kuti yamphamvu inagwa kusalima ya mlingo wa milimita 55. Mvula imeneyi inagwa mlingo omverera kwa Mwansambo kunkhotakota komanso kukalambo ipe osayiwalanso kukavukuku. Koma inagwa yochepa mphamvu kumadise kumzimba kulisasazi komanso kuchamama kukasungu osayiwala ku Ikwendeni boma la Mzimba mongotchulapo madera ochepa. Pakali panopa tikuunikira namondwe Faida yemwe abadwa mnyanja mchere ya India, ndipo pakali panopa sakukhuza nyengo ya kwathu kuno. Komabe usiku uno ndi mawa tikuyembekezera mvula kugwa madera ochuluka zomwe zikupereka chiopsezo osefula kwa madzi mwadzidzidzi makamaka madera mphepete mwa nyanja ya Malawi ndi ofunika kusamala. Namondwe Faida ndiye mwe tikumuona m'makaka achikasu kumpoto chakuvuma kwa dziko la Madagascar, ndipo akuyembekezeka kulowa mnyanja ya pakati pa maiko a Mozambique ndi Madagascar lachitatu lino. Ndi tipitiriza ndithu kumuunikira komanso kukuziwisani. Usiku uno mvula igwa madera ochuluka kuphatikizapo ena mchigawo chakumwera. Yamphamvu
igwa madera mchigawo chakumpoto komanso amphepete mwa nyanja ya Malawi. Mawa tikuyembekezeranso nyengo ya mvula m'madera ambiri, ndipo tikuyembekezera mvula yamphamvu m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndipo mawa mbandakucha tiyembekezere nyengo yofunda m'madera ochuluka, komabe zazira pang'ono ku Mzuzu ndi madigiri 17, kudzafunda ndi madigiri 24 kuliwonde komanso kwa Ngabu. Ndiye mawa masana nyengo ya mvula idzakhala yopitirira madera ambiri amchigawo cha kumwera kuphatikizapo ku Blantyre, ku Tcholo, Phalombe komanso ku Mulanje, osayiwala ku Ntchewu ndi kudedza. Mvula tiyembekezerenso ku Lilongwe, kusalima ndi madera ochuluka mchigawo cha kumpoto monga ku Mzimba, ku Mzuzu, Nkhatabe komanso ku Chitipa. Ndipo mawa masana kudzafunda ku Blantyre, ku Lilongwe komanso ku Mzuzu. Tiyembekezere nyengo yotentha pang'ono madera amphepete mwa nyanja ya Malawi komanso madera mchigwa cha Mtsinje wa Shire. Lachitatu lino nyengo ya mvula idzachepa mphamvu madera mchigawo cha kumwera ndi enanso mchigawo cha pakati, komabe mvula yamphamvu tiyembekezere madera mchigawo cha kumpoto ndi madera enanso mchigawo cha pakati monga ku Kasungu. Madzulo ano mnali ndine Ali Chipantho, akhala nozindikira ziwanza nyengo.